Mak Aden ulang tahun, Dan. Kita ceploki dio. Iyo, ah, ini aku lah siap ini, lah ready. Ya, sinilah dia pasti. Jangan, jangan, aku ado lokak lemak. Lokak apo dio, Don? Doso cak ini, oh, ini tradisi wong lolo. Ya sudah, merayake ulang tahun aku, aku traktir kamu main biliar samo makan-makan. Sekarang, cak mano? Wah, laju gas, ah. Emang kau ado duit? Kau ni ngemeke daun selontok. Wow, merah biru galo duitnyo. Ya sudah, aku balik ganti baju dulu. Aku jugolah. Oi, Don, dak kebanyakan apo ni, Don? Itu selalu bae. Makan-makan bae kamu. Mamat ngan Madon yang neraktir. Siap. Santai, Dan.